binbaşı. Bu gece size arayışıma herhalde hayret etmişsinizdir. Değil mi? Hayır. Bir kadının bir erkeği aramasına hayret etmem ben. Bilakis tabii bulurum bunu. Tabii mi bulursunuz? Evet. Zira bilirim ki kadınlar bir şeyi arzu ettiler mi, onu elde etmek için hiçbir hudut tanımazlar. Siz kadın diye galiba her hoşuna giden erkeğe kendini verenleri görmüşsünüz binbaşı. Hayır Fräulein. Her türlüsünü gördüm. Kendini verenleri, reddedenleri, hepsini. Benim hakkımda bu derece ağır hükümler veremezsiniz. Gene hangi melun düşüncenin peşindesiniz? Bu gece buraya gelmekteki maksadınızın ne olduğunu çabuk söyleyin bana. Madem ki bu kadar ısrarla buraya niçin geldiğimi öğrenmek istiyorsun, öğren öyle. Seni öldürebileceğime nasıl inandın sevgilim? Hep yanlış anladın beni. Casus olsaydım seni ele verirdim sevgilim. Konuşturmak için işkence ettiler. Hain damgası vurdular alnıma. Şilette gördüğünde sürgüne ya da ölüme gönderiyorlardı beni. Bu vazifeyi ben almasaydım bir başkası gelip öldürecekti seni. Hildam, yavrum benim. Büyük annenin ölümünü niye sakladın benden? Öyle istemişti. Bunu Sara yazmış. Güzel kızım, seni az gördüm ama çok sevdim. Şalıma omuzlarında hayat vermeni istiyorum. Seyfimle mutlu ol. Artık hiçbir şeye inanamıyorum. Bu alemde ne varsa hepsi yalan. Saadet, felaket, sevinç, ne varsa. Geçmişi bütün heyecan ve acılarıyla unutmaya çalışalım. Yalnız bu anı yaşayalım. Bütün kuvvetinle sık beni göğsünün üstünde. Öp. Öpebildiğin kadar öp ki dudaklarımdan kendimi kolların arasında kaybedeyim. Hilda. Hilda'm. Bilsen ne güzelsin. Ne tatlısın. Benim eşsiz, kudretli sahibim. Utanıyorum, korkuyorum. Bilmiyordum Hilda. Bunu hiçbir zaman tahmin edemezdim. Bir kadının bir erkeği inandırabilmesi için yapabileceği en büyük şeyi yaptım ben sana. Bana söylemen lazımdı. Yanlış anlama sakın. Bunu seni vicdan borcuyla kendime bağlamak için söylemedim. Ben sana kendimi sevdiğim için, arzu ettiğim için verdim. Ben başkalarını aldatarak sana gelmedim. Seni aldatarak da başkalarına gidemem. Seni tanıdım. Sende kalmak istiyorum. Olmaz. Seni alıkoyamam yanımda. Beni bırakma Seyfi. Yaşayamam sensiz. Ölürüm sonra. Yapamam Hilda. Neden? Sen sevmenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Yapma. Acı bana. Neden içinde bulunduğumuz vaziyeti düşünmek istemiyorsun? Unutma, sen bir casussun. Hayır, hayır. Ben bir casus değilim artık. Ben seven bir kadınım şimdi. Seven kadına hürmet edilir. Aşkım, vatanım, milleti, toprağı yoktur. Hayır, hayır Hilda. Gideceksin. Elimde değil, seni saklayamam. Sen istersen saklarsın, gizlersin. Ne çıkar bundan? Bir gün seni bulur, elimden alırlar gene. Senin elinden kadın almak, vatanından toprak almaya benzer. Sen ne toprağını verirsin, ne de kadınını. Olmaz, mukabil değil. Gideceksin muhakkak. (Gülüyor)
bana söyleyeceğiniz son söz mü? Evet Hilda, son söz. Artık ağlamayacağım, haykırmayacağım, isyan etmeyeceğim. Her şeye boyun eğiyorum. Baş başa geçireceğimiz son gecemizi, son dakikalarımızı, son saatlerimizi zehir etmeyelim. Yalvarırım sevgimden şüphe etme. Bu gece hazin bir aşkın sonu değil. Bu gece belki bir ömrün, yıkılan bir varlığın son gecesi olacak. Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum Hilda. Bu gece sevdiği adam tarafından terk edilmeye mahkum bu kadın, her şeye rağmen ömrünün nihayetine kadar kendini bedbaht eden adamın sevgilisi olarak yaşayacak. Sizi sorguya çekmek lüzumunu bile hissetmiyorum. Seyfi Hüget'i öldürmemek suretiyle bize ihanet ettiniz. Siz vatanı bir dakikalık zevke satacak kadar adi, kötü bir kadınsınız. Yeter, susunuz! Hayır, sizi dinlemeyeceğim. Bir hainin daha fazla aramızda yaşamasına ne şerefimiz ne de haysiyetimiz müsaittir. Güneşin bir daha günahkar vücudunuzu aydınlatmasını istemiyoruz. Şayet bu işi kendiniz yapmazsanız, hududdan geçince bir başkası tarafından öldürüleceksiniz. Ses çıkarmadan, sual sormadan hemen beni takip edin. Niçin indiriyorsunuz trenden beni? Neden sizi takip edeceğim? Aldığım emir katidir. İnecek, sizi bekleyen otomobile bineceksiniz.
Durun. Durun derim. Durun yoksa kurşunu yersiniz. Beni daima sen ölümle tehdit edecek silahla mı karşılayacaksın Hilda? Seyfi! Seyfi! Beni bırakmayacağını biliyordum.